Bueno, estoy lista, entonces, ¿cómo hacemos? Desde que era una niña, la gente me decía: Carol, este sueño no es para ti. Para nadie es un secreto que es muy raro ver una mujer dentro del género de un reggaetón. Ya el hecho de ser mujer sí fue un contra grandísimo para poder avanzar en mi proyecto. Todos veían que yo estaba en uno de los mejores momentos de mi carrera, pero por dentro sentía que estaba perdiendo quien realmente era. Por más que uno quisiera explicar lo difícil que fue, no me alcanzaría el tiempo. Si no fuera por mi comunidad latina, mi carrera sería a cero. Le digo al equipo, tengo esta idea, vamos a hacer una gira de estadios. El primer tour de estadios de una artista latina en la historia. Y todo el mundo empezó como, caro no. una cuestionadera todo el tiempo y empiezo como a encontrarle lo malo a todo. Pues uno no va a dejar de hacer las cosas porque no está listo. Uno se alista para hacer las cosas. ¡Bom, vamos! díganme ¡Una cosa más chima?